Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнче нумай ҫул ҫӗкленекен ҫурта авӑн уйӑхӗнче тинех хута яма шантарнӑ. Строительство ӗҫӗсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов паллашрӗ. Ҫак ҫурта ҫынсем 10 ҫул каяллах куҫма хатӗрленнӗ. Строительство компанийӗсем темиҫе хутчен те улшӑннӑран ҫурта туса пӗтересси вӑраха тӑсӑлнӑ. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Халӗ рабочисем шалти ӗҫсене пуҫӑннӑ тата ҫурт картишне тирпейлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 130 хваттер кунта. Пая кӗнӗ 48 ҫын хӑтлӑ хваттер кӗтет. 2014 ҫулта ҫак домра квартир илтӗмӗр. Ҫынсем ну, часах строить туса пӗтереҫҫӗ, часах савать тӑвать, ну, савать тӑвать терӗҫ. Эпир ӗнентӗмӗр, квартир илтӗмӗр. 4 ҫул кӗтетпӗр, ҫаплах кӗрейместпӗр. Частенько кунта килсе ҫӳреп эпӗ. Рабочисене курмасть, ӗҫленине курмасть, пӗр электрик та, пӗр электрик ларнине курап кӑна ӗҫлемеҫҫӗ. Никам та ӗҫлекен ҫук. Халь миҫе уйӑх никам та ӗҫлемерӗ кунта. Ҫурта шыв тата ҫутӑ коммуникацийӗсене кӗртнӗ, анчах хутса ӑшӑтмалли тытӑм хатӗр мар. Килӗшӳ тӑрӑх авӑн уйӑхӗнче строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан тапхӑр вӗҫленет. Подрядчиксем йӑлтах туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Благоустройство сейчас его завершили. Пӗр эрнере ҫурт картишне хӑтлӑх кӗртсе пӗтерӗпӗр. Ҫав вӑхӑтрах шалта мӗн юлнине туса пӗтерӗпӗр, парлуксене тирпейлӗпӗр. Урам енчен вара строительствӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пулать. Ӑна ҫынсем пурӑнма кӗрсен тӑвӑпӑр. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 121 ҫуртра пая кӗрсе туянма 10 000 килӗшӳ тунӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов кашни объекта патшалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла терӗ. Ҫынсем кил-ҫуртсӑр ан юлччӑр тесе нумаях пулмасть Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне ҫӗкленекен ҫуртра хваттер туянакансен прависене пая кӗрекенсен фончӗ сыхлӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Арена Гавелян.